Bawipa dawtnak thawngin tuzan lei ah Bawipa nih caan ṭha kan pek caah a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah rak chuak khomi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu bantukin hika hin caan a ka petu pulpit committee nan cungah kaa lawm. Keimah caan si lo nain siaherhnak he an rak ka tenh caah kaa lawm chinchin. Cun chim duhmi vialte siseh, Bawipa nih phuang, phuan dingin a ka timhpiakmi vialte chim ta ve seh ti an ka duh ca zongah kaa lawm. I tuzan lei caan ah hin kan zapi tein ngaihchiatnak kan tong. Kan lung a nuam lo, asinain Bawipa cu kan thangṭhat lai. Zei ruangah? Cu ngaihchiatnak pinlei ah ruahchannak kan ngeih caah hika hmun kan phanh i Pathian kan thangṭhat hi a si i cu ruah chih buin tuzan lei caan ah hin thawngṭha zong hi ngai hna u sih ti kha vun sawm kan duh hna i Baibal cacang pahnih tein ka vun rel ta lai. A pakhatnak ah phungthluk bia 11 kha si lai. Phungthluk bia 11 dal 20 le dal linak in si lai. Mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in a um i herhbaunak lawng kha aa miak. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Nun va siang law na rum lai, cun midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Matthai Luke thawngṭha 21 caang linak ah khan kan rel ṭhan lai. Zeicahtiah a dang tham nih cun an chawva a hleivuang kha pei an pek ko cu. Sihmanhsehlaw hi nu nih cun a si a fak na tein a nunnak ding caah aa chiahmi kha a dihlak in a pek cu a si. A nunnak caah aa chiahmi kha a dihlak in aa chiahmi kha pei a dihlak in a pek cu tiah a ti. I Chin Baptist Mission Church timi cu a dirhtu hna kan ule hna nih mission rian ṭuan ding tiah an rak i timh chih i 1999 a dongh hrawng mu an rak dirhmi a si. I nihin ni ahcun kum 20 le kum nga tlinnak September cun kan tuah cang lai. 25 chungah lut cang lai. Khalhan vialte ah mission rian tampi a rak ṭuan. Missionary tampi rak thlah nan theih bantukin 30 leng tiang hna kan rak thlah. Asinain khan kha, kha vialte kan rianṭuannak vialte kha kan zoh ṭhan te ah zeihmanh hmuh ding um ti lo. Cucu Bawipa caah a si ko. Hmuh ding pakhat ummi cu Hakha siangbawi te thlan chak i Agape Clinic building pi khi a si. Cucu HBC nih Hakha Baptist Church nih an zohkhenh i hman khawh lo dingin an tuah an hmang kho thai lo a leng kan bawmh lengmang hna sekhan tuahnak zongah clinic tuahnak tiang kan bawm peng rih hna. A hnu ah ICBM nih office caah an hman. I ICBM in nih office caah an hman i sianghngakchia a chiah hna. Cun sianghngakchia zohkhenhnak zong boda sawng bantuk ah a vun hman. Tampi ṭhathnemnak a um. Cun 2021 hnu ah ralhrang nih uknak a lak tikah sizungpi cu an chuahtak dih i nihin ni ah sizung nganpi ah aa chuah. Sizung nganpi ah aa chuah i mizaw vialte kha khan an zohkhenh cang hna. Sibawi te nih ṭha tein nurse te nih an zohkhenh hna mi tampi nih an fuh. A hmai ah inn a dang in an sak ṭhan i chanphio le palai vun an ṭha deuh in vun sak ṭhan i mizaw vialte kha khan zohkhenh an si cang hna. Ralhrang nih a tlaihmi sizungpi cu a patmi an um ti lo. Cu vialte rianṭuannak cu CBMC aa tel. Cu building pi cu a si khawh nakhnga ding caah CBMC nih phaisa tampi tingkhat leng dih in kha lio chan i tingkhat leng kha a tam tuk. Atu ah 10 million tiah au lengmang mi zat hi si. Kha vialte dih in a rak sakmi cu khawika dah phaisa vialte thawhmi vialte a loh dih tiah khawika dah kal dih tiah mi tampi nih an ruah lai. Asinain kha vialte duhsah duhsah tein process rak kalmi duhsah duhsah tein a rak nungmi vialte kha nihin ni ahcun a theipar tampi kan hmuh khawh. Cun missionary kan thlahmi vialte la rian kan ṭuanmi vialte hi hiti cun si deuh lo ee, ṭha deuh in kanmah tein kan ṭuan lai. Cu kan ṭuanmi cu a thei a theipar zong kan hmuh lai. Kanmah nih ṭhawng deuh kan ṭuan chin lai tiah voi tampi rak aupi a si. Asinain mi tampi lung rak fiang kho lo, hruaitu tampi nih an rak thei kho lo, an rak zum kho lo, an hmu kho lo. Asinain 2014 a dih lei sang in cu vialte timhtuahnak vialte cu vision nganpi ummi cu hruaitu pawl an lung a rak fiang i Bawipa nih hmuh khawhnak, pemh khawhnak a pek hna i nihin ni ah rian kan ṭuan. Cu mission rian ṭuan khawhnak ding ah cun survey i tuah seh, i kawl seh tiah rak si i Kawlram ah he chet kan rak kawl. Keimah zong ka rak kal, Pu Awe zong rak kal, Yakhain ram lei kan kal, Suchin lei tiang kan kal, khi Rengkun lei hrawng tiang an hlat di. 2015 a dong lei hrawng, 16 a dong lei hrawng tiang ah a tlamtling kho lo. 2017 ah Sia Sui Thang, Reverend Sui Thang cu US rak tlawng i e hi anih hi Mithila missionary a ṭuanmi si, amah nih a kan bawmh khawh men lai tiah upa nih le pastor te nih kan rak ton. Security mall buffet dawr ah khin bia kan i ruah, raw ei pah in. Kan bawmh ko hna lai si khawh chung in rak ti a kir. A kir hnu in 2014 a dongh lei in keimah kha mission lei a tlaitu ah an ka thim caah ka tlaih. Kan rak i pehtlai i he tiah kan rak kawl i a si khawh chungin committee he upa he kan i bawm hna i cu ti cun rianṭuan hram cu kan rak thawk i sia Thun Thun So Thun Awng le siamah Khain Khan Mu kan rak hmuh hna i anmah nih Nepu Nepiro ah ṭuan ko si an rak ti. Nepiro ah cun an rak kal. Cu lio ah cun Nepiro cu acozah cu U Ting Sing nih a rak uk lio can kha si i democracy ah aa thlen lio cangka lio te si i ṭhangcho ngai in building he vei he khi uknak he sika taktak an rak um lio si. E Pathian nih pei a kan pek cang ko hi. Hika i Washington DC Maryland ah khua a sami Chin Baptist Mission Church nih Naypyidaw Kawlram i khualipi bik Naypyidaw ahcun ṭuan ding bak kan si. Hihi Pathian nih a kan timhpiakmi a si tiah ruahchan bu he cuka rian ṭuan ding cu kan rak thok. Kan rak thok i missionary kan thlah tom hna i zeihmanh lopi khi inn pakhat kan hlan piak hna i zeihmanh lopi chung khin a rak si. Na mitthlam ah chuang u law kha thawngṭha va sim tiah khua pakhat ah va kal u law zeitindah na thawk lai, zeitindah na ṭuan lai, zeitindah Pathian rian hi ka thawk lai, zeitindah ka ṭuan lai tiah thla na cam lai, zeitin na mitthlam ah chuang law kha bantuk zeihmanh lo chung khan kan rak thawk. Bawipa nih ṭuan khawhnak a kan pek i nihin ni ahcun Khrihfabu kan dirh cang i nubu nih Sia Chang Sen an vun thlah ve, missionary pathum kan ngeih hna i cun zumtu thar zong kan hmuh hna i 27 28 atu 29 hrawng zumtu thar taktak kan vun hmuh hna i um ciami zumtu pawl he an vun i phone i college kaimi he university kaimi he an vun i phone i Khrihfabu nganpi bantuk ah aa chuah cang. Cu lio caan hrawng in 2017-18 hrawng in ICBM nih Kawlram ah rianṭuannak kha vun biatak tein a vun thawk i Khrihfabu ah missionary a kan pek cio. CBMC zong cu cu ICBM nih mission field a kan pekmi cu Palewa pawng taktak i meruk lawng aa hlami Singsin khua khi si. Cu ka ahcun saya pakhat a kan pek. Nan Sui timi sayapa a kan pek. Cu Khrihfa a um menmen te an si, a thi dengmang, a nung dengmang bantuk an ummi te khi an kan pek i va chim ko si lo. Ka theih caah mu. Asinain cu a thi dengmang, a nung dengmang mi bantuk Khrihfabu te cu a herhmi thil vialte kan vun pek. Missionary pa zong sia pa zong a herhmi thil vialte kan von tuahpiak i atu ahcun nung ciammam i Bawipa nih thluachuah a pek i zumtu 70 leng an si biakinn ṭha piah ṭha tein an i pum cang. Cucu Khrihfabu pahnih kan ngeih cangnak a si i cu dih cun 2019 a dongh lei sang hrawng ah ICBM nih medical missionary an kan pek ṭhan tin tin thun. Yakhain ram Minpia myone Hminṭoh khua ah a um. Nikum ah a umnak inn ca tiah hmun zong hmun kha ICBM nih cawk i sinain kanmah nih kan pek ṭhan hna. Inn zong ting 70 dih in ṭha takin kan sakpiak. Nihin ni ah nan theih bantukin Yakhain ram le Paletwa hrawng vialte cu AA timi Yakhain ah hriamtlai nih a uk dih cang. Asinain rian kan ṭuan khawhmi cu mission rian, Pathian rian kan ṭuan khawhmi kha si. Atu ah nai ah report rami zong kan zoh tikah khika i cheukhat rian ṭuanmi vialte cu leng an chuak kho ti lo. An umnak khua cio in leng ah an chuak kho ti lo, an chuahter ti hna lo. Hmailei caan ah zeitindah rian kan ṭuan khawh te lai hi hrawnghrang Laimi um vialte hi zeitindah Pathian bia kan chimh khawh te hna lai zeitin um te lai timi ruah ngai awk si cang. Kanmah missionary zong contact khawh zong si ti lo, leng zong chuak kho ve ti lo. Asinain inn kan sak piakmi chung te ah a um i mizaw a zoh pah hna, thawngṭha chimh pah hna. Cuti te cun khua a sa i a um a ṭhu. Cucaah nihin ni ah kan chim lengmangmi, kan au lengmangmi hi hmailei ah a theipar tampi kan hmuh te dingmi i vision he a um i cu vision cu hmailei ah kum kua kum hra Laimi nih kan tuah khawhmi cu kum hnih hmanh kan tuah kho lo. Kum khat zong a hlat tuk ah kan ruah. Tuak u law kan phanhka hrawng i kan phanhka i cycle in UMBC ah rian ka rak ṭuan i khika i atu ngungun pa te in va kal i meifar kung an cimmi hrawnghrang khi cycle ka kal pah ni can hrawng te si cuak u khin khe cunglei phan cang kum caan chikkhat te si ko lo maw kum 15 hrawng kan hei um cang hna kum 20 hrawng kan hum cang hna chikkhat te si ko lo maw zeidah naa thleng Naa dawh deuh maw? Naa style deuh maw? Sam na si thuh lawng kan i tleng. Mu. Kum le caan kan timi hi chikkhat te si ko. Asinain Laimi cu a pawinak cu vision timi hmuh khawh chungmi le hihi si te seh timi hihi tuah tuah te u si timi amah tein process a kal dingmi hi kum khat zong kan suai kho lo. Kum hra kum hra ca chim lah kum nga ca kum hnih zong kan ngang kho lo. Atu in a theipar hmuh colh kan duh. Atu in rum colh kan duh, ngeih colh kan duh. Atu a rummi hna, a ngeimi hna khi a hramthok tein thongkhat in a thok thong hnih zeitluk in dah an rak i pe chan kan zoh kho ti lo. Nihin ni ah Pathian rian kan ṭuannak zong hi a hramthok tein zeitluk in dah process a kal i zeitluk in dah rian kan ṭuan i zeitluk in dah zeitluk in dah hi rian ṭuannak he pek hau timi hi kan zoh kho maw? Kan tuah ko maw? A theipar cu kan hmuh khawh. Nihin ni ah hin ṭha tein tuak usih. Bawipa nih a kan duhpiakmi zei a si ti hi tuak citcet hna usih. Bawipa caah siang usih. Bawipa caah i pe usih. Kan i pe lo. Kan i siang lo. Khrihfabu caah teh na siang maw? Naa pe maw? Na chungkhar caah teh na siang maw? Naa pe maw? Na fale caah mi tampi nih US kan phanh cu kan fale caah Malay mi pawl a dang cu ka chim lai lo. Tuak u, na fale caah na siang maw? Na fale na fa nih macu herh ti zongah phaisa um lo na ti ko kha. Lai lei kuat cu naa lamh tuk. Na rang tuk a dang thawh cu. Sianginn ṭhatnak ah kan fale chiah kan duh hna. Sianginn ṭhatnak kan timi pawl hi nu le pa nih community deuh ko sianginn khi an ser cu. An hlut tuk cu, an i pumpe tuk cu. Kannih cu va chiah top kan ruah khawhmi cu bus stop tiang school bus stop tiang vok le ar bang kan thah top hna zanlei in rak lawi. Ka fa zeidan rak ṭinpi cheh piak zong um ti hlah chiah top hna. Laimi nih kan ruah khawhmi cu bus stop tiang sianginn ṭhatnak kan fale kaiter kan duh rih. Sianginn lei nih volunteer an khawl zong thei hlah, ma cu ti cu tuah ve ding ti zong thei ti hlah. Zeihmanh kan tuak kho ti lo. Atu ah Howard County lei khi khi Perry County khi vei lei khi Montgomery lei sianginn ṭha na ti an community zoh hna u. Ṭhat lo ṭha lo cu. Zumput tissue tiang pen hlut cu. Kannih cu hlut cu chim lo. Hmuh lei lawng te, hmuh lei lawng te. Zeidah an kan bawmh lai? Va um ko seh, US cozah cu rum tuk. Zoh u law tax kan pek lo ahcun lam ṭha lo. Hika lei in tax pek lo nak paoh khi va kal u. Lai lei lung lungphahmi cawleng cit bak si ko tung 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 te lai. Cawleng mongh bak in nan mongh ko lai. Ṭhek tam deuh pemi a pe chami vei lei paoh cu lam ṭha deuh ko lai. Kan theih ko cu teh. Ziah kan i theihter lo. A si a hmaan. Bawipa caah teh. Zeidah kan pek kan pe maw? Bawipa rianṭuannak ah kan au lengmang. Kan pe maw? Kan siang maw? Nikhat ah 150 na hlawh ah teh fangkul te na siang maw? Fanghra te na siang maw? Tuak hmanh u. Nu le pa hna, na fa hi sianginn ṭha siah na duh, a ka cawm te lai, a ka vei te lai, tiah na, na ruah, a ka caw, a zohkhenh an zohkhenh lai lo. Atun tax na pek lo ahcun na tar tikah zeihmanh na ngei lai lo, ei ding mu. Na fa nih an zoh lai lo, hika fa hna cu an hmuhmi paoh an hloh dih lai. 100 an hloh ahcun 80 an hloh lai. Mino hna tuak u. Nihin ni ah hin daw tein nan rak i ṭam i daw tein biakinn nan rak phan hlan nan sa hlan nan rem kan i lawm tuk. Nan room va zoh tuah usih law va check tuah sa bul che cun um ko lai. I know ka theih. Inn ah ka nu le ka pa nan ba tuk e tiah hi ti hi hmang ve tiah nan pe ma pe hlah. Arti arti kio hmanh nan thiam lai lo. Inn phiah cu chim hlah mu. Cu bantuk Laimi lakah kan mino an tam tuk. Khoi na room kan check tuah lai ti na cu privacy nan ti lai nan hei duh lai lo cu. Mu. Mino pawl nu le pa an kan zoh lai lo. Mino pawl hi atu bantuk i atu lio ah high school dih mi nan tam, college lei a dangdang thuam thuam tha nuam tein nan um. Lai lei ah cun nanmah bantuk sianginn kai kho ti lo. Kum thum si cang. Ruahsur lakah ram lakah an um, hriam an tlai. Tuak u. Tlawmpal te zong hi i pe ve u. Nannih cu zahnih na hmuh ahcun a za le 80 hrawnghrang ke man hmanh ṭheh piak hau phun nan lo dih lai. Hihi zeidah ka tuaktan lai? Cu kum ka si tikah zeitin na ka tiah plan suai u. Zei paoh hi plan ngeih hau. Biaknak zong plan ṭha te kan kal lo ahcun cu biaknak Khrihfabu cu saupi a nguh lo. Khuasaknak zong plan ngeih hau. Chungkhar zong plan ngeih hau. Nu le hna zong plan nan ngeih hau. Duh paoh in zekai ah thil cawk, duh paoh in hmuhmi pa ei thaw rua lai ti sau taktak zoh zoh i cawk. Nan cawk setsai lo ah sau tuk nan zoh cawk. Kan zuam ti lo pa pawl cu. Nan cawk nan cawk nan ei ṭung la a thu dih. Zo u ngia do mirang pawl khi zen kai ah caku te an i ṭial lai an zoh lai pakhat pakhat te a pia te zong khi he khom lai lo. Kannih Laimi kan rum ṭung lo, kan ngeih ṭung lo. Zeidah kan sian? Pakpalawng ah kan siang. Tuak u sih. Cucaah pei nun sian timi hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu nun sian. Pawkpalawng ah sian kha a si lo. Nuhmei nu kha Bawi Jesuh nih a ngiat kha. Thawhlawm an thlak lio ah tunai kan rel mi kha. Mi tampi cu phaisa tampi an ngei ko na an ra he an thlak tung ko thlak tung ko an ngeihmi vialte a hlei vuang si e an ngeihmi a hlei vuang si. Asinain khi nuhmei cun cu a si a fak nuhmei a si ko nain a nunnak caah aa chiahmi dihlak pei a pek cu ti. A nunnak caah aa chiahmi dihlak. U le nau hna, kha na hmeinu kha a nunnak caah aa chiahmi dihlak a lawi tikah zeidah a ngaih ti hnga tuak hmanh u. Changreu ka cawk te lai timi, olive chiti ka cawk te lai hai ti ne a tuaktanmi vialte a nunnak ca dihlak. Nihin ni ah hin Baibal nih a chim duhmi cu nun sian timi cu chunglei siannak lawmhnak in a khatmi le hnangamnak in a khatmi si. Nuhmeinu kha a siang dih, a ngeihmi vialte a dih dih, asinain a lungre thei lo. Hnangamnak a ngei, lawmhnak a ngei. Nihin ni ah hin kan sian dih ahcun, kan i sian dih caah cun Bawipa caah siseh, fale caah siseh, chungkhar caah siseh, chungkhar caah na sian dih ahcun na chungkhar nuam lai, lawmhnak in na khat lai. Na fale caah na sian ahcun na fale he nan i lawm lai, an chungkhar lawm lai te. Mi tampi kan siang ti lo cu. Khat kan kalnak cu an fale cu an hmuhmi phaisa ca tampi ko an ṭuan kho ngai ko asinain an fale ca an siang ti lo. Kan hawi pakhat nih a ka timi cu ka ngaihchih bikmi cu pakhat cu pakhat ti um zeidah si ka ti. Ka fale nih ee ka nu ma cu kan du ma cu kan du kan cu kan tuah piak ka kan kal lai an ti lio i dai ko hna seh phaisa um lo ka rak ti lengmang nai. Atu ahcun kaa ngaichih tuk khirh ṭhan khawh si ko si ti lo ee. Atu ahcun ka fale khi rawl kan ei lai leng kan kal lai shopping kan kal lai ti zaw va kal ko kan zuam lo tiah khan ah an um cang an i erh cang. Kan nupa lawng kan kal zuam ti lo ti. U le nau hna a caan lio te ah na fa caah siang na chungkhar caah siang tlawmpal ah an in chuahtak dih lai nin kal tak dih te lai. Indiana kan kal i nan theih ko lai. Kan nau le mu pawl mu hika aa ṭhialmi pawl khi khua an sa kho ngai rum ngai cang an ngei ngai cang. Kare lunak vei ah khin an nih lei cun yana lai nan theih bantukin phanah khan chia e ka zoh i an nu ta sai a fale ca sai ka dan si lai phanah si lai hika cross hrawng Conway hrawng ve hrawng i phanah dawrnak khan tam deuh ka hrawng hrang biang pawng te mu khanak khan tam deuh e an fale nih khum hai na dam maw ti zong ah an kan chawnh an i nuam maw nuam hlah an i nuam ti lo. U le nau hna lawmhnak hnangamnak timi hi phaisa a um lo. Mi tampi nih cun kan fuh i an nganmi kha a tammi kha kan fuh i asinain Bawi Jesuh nih cun a hmu kho hna lo. A nunnak dihlak a siangmi, a nunnak dihlak a pe siangmi nuhmei nu lawng kha a hmuh. Tuak hmanh u. Mino hna, tuak u. Zeidah nan sian? Chungkhar caah, Bawipa caah nan siang maw? Fangkhat lawng te nan thlak peng ko kha rian na ṭuan. Fiang tein mu. Rian na ṭuan ve ko hlo dih i tim hlah. Bawipa caah siang ve cang. Nun va siang law na rum lai ti. Rumnak timi hi hmuh khawhmi rumnak si lo. Chunglei rumnak si. Amen. Chunglei rumnak cu hnangamnak, lawmhnak a chuahpitu rumnak a si. Zei ruangah nuhmeinu kha chunglei rumnak a ngeih ca dakaw a ngeihmi dihlak kha a thlak dih cu a chiah dih cu. Chunglei rumnak a ngeih caah khan a zeihmanh pawi lo, a ngeih ti lo zongah aa lawm. A hna a ngam cang, hnangam tein inn ah a lawi cang, hnangam tein khua a sa cang. Cucu Bawipa sinah a nunnak dihlak a pek dih. Siang tein a nunnak a pek caah khan Bawipa nih rumnak a pekmi cu a si. Nihin ni ah hin cheukhat cu chawva sian lawng hmanh si loin hruaitu uktu sinak kha kan siang ti lo cu. Tuak u. Zei ruang dah bin Aung Hlaing kan doh? Uknak siang ti lo cu. Khrihfa hna siseh lawm hi siang hnga maw ti zong ka caan caan ka tuak i tuak lo khi tuak lo. A siang bak ti lo. A pe duh ti lo. Cu ve bantukin hruaitu tampi atu dothlennak rak si ciammam i he khat lei khat lei si dia bek te cu kha ka dah hruaitu tam tuk ning kan naupa ve ummi hna cu secretary lawng te pathum chairman pahnih maw pahnih pahnih na ba tuk lo maw pakhat pakhat tlaih te he ṭha ko lo maw ti keimah um lo cun si kho lo ti pungsan khin kan siang ti lo Chairman thim lo ahcun he chat online au phun phai au ding phun phai. Khua pakhat ka tlawnnak ah ka lung ak vei ngaimi cu an chairman pa hi annih cu Malaysia style in chairman nih thawngthanh dih si. Malaysia khan rak hmang cu atu hmangmi an tampi cu Khrihfabu kal ning zong kha kan thei kho ti lo. Thawng a than a than a than le a than dih bakin pum dih tiang thla cam ko hnu lai vai khin. Kan hawipa ka timi cu pum dih tikah zia nan chairman vai hi thawng than dih an ti hin ti anih cu susi a tuahmi si le kan Khrihfabu dihlak member dihlak nih kan ngaihthiam cang ti. A ba tuk a tar pah cang fawn upa pah cang fawn le mati khan thla cam ko seh kan ti. Kan ngaihthiam cang an ti. Zia a dang zong nih mino deuh nan tampi hi nan ṭuan lo. Amah kan ṭuanter lo ah khan cu ne cheu thum cheu hnih cen chuak dih lai. Tuak u. Laimi. Pathian kan bia lo. Biaknak dakaw kan biak cang cu. Biaknak ah kan kal cang. Cucu sian si maw sian si hlah. A siangmi nih cun zeizong vialte kha a hi ti si cang seh, Pathian caah siseh, Khrihfabu caah siseh, khua le ram caah siseh ti. Pengtlang le khua e ani hi online hrawnghrang khin chim biachimnak khin ani hi kan rinhchan tukmi si kan bochan tukmi si hei ti hrawnghrang ar in zuat de sushi tu phaisa tam non hei ngai cu hei kuat kho vei kho i ruahnak the the theih ko mi tang hra hmanh ong lo mi khi Laimi mu kan bochan tukmi si ah amah hi cu khua min ṭhattertu ti bantuk van chim chung ahcun khuazei maw he vei hrawng politic ong mi tluk hrang hrang kan kan in ruat cang na le biaknak lei si zong ah hi vei hrawng i sang taktak kai mi hrawng khin kan i ruah cang hna Laimi kan ruahnak vialte kan zia hi thlen hau cang. Thlen lo ahcun zeihmanh hi kan siang kho ti lo. Tuak hmanh u. Cucaah pei Bawi Jesuh nih hin hi zeizong vialte Paul zong nih a ti bantuk hin zei thil a can le zei zei paoh ka cung i a tlun ah hin kei cu a sia ka thiam tuk cang timi kha si cu. Baibal ca zong hi a ningcang tein kan kalpi dingcang tein kan kal hi a biapi ngai. Biaknak lei zong hi mu. A cheukhat cu Facebook ah khin Mirang nu nih a post mi te ka hmu i ah hihi rak hman ngai tiah khi ka lung ah vun chuakmi cu a pa kha hihi cafang phone hi rel tuah tiah a ti a relter i Y-E-S ti yes ti Macun hi how about E Y E S vun ti E yes ti an nu nih oh stupid ti zei he si ka thiam ko tung si ko tung ti E Y E S eyes ti Wala si ko lo maw hika kan ṭem hi fix your eyes. Minung hi Bible ca zong hi hi ti kan rel sawh i a sining kan rel ahcun pokpalong si ko te a hmaan a sawh ṭung lo. Eyes timi cu e, e yes a ti a hmaan ve ko te. Bible ca zong hi voi hrum voi voi hnih ka chuah voi thum ka chuah voi li ka chuah zah khawh dih si. Bai hat khawh dih si. Na nunnak pei na khumh hau cu. Na nunnak ah ca khat te na relmi zong ah na khumh ahcun lawmhnak na hmu lai na nun ka theih ve ko ka hngalh ve ko ka tuah ve ko zei paoh ka rak ruah tuk ve. Bible degree hna ka ngah ve ko. US ah cun aw saupi kan um cang kan theih tuk ve ko cu ah rei paoh kan theih tuk ve. Mi nih na lung ngan tuk an ka timi hi tuan ah kaa thei lo. Bawipa nih a ka lakpiak hnu lawng in Bawipa nih hi cu za cang seh a ti hnu lawng in ka theihmi si. Amen. Cucaah cun Baibal zong hi zoh u law hi ti kan kal lengmang vei ah hin voi hnih voi thum ka rel cang ti chung hrawng ah cun phungchim kan duh cang. Zarkhat rawl ka ui cang zarh hnih ti ahcun evangelist vah kan duh cang. A rak si lo te. Process zeitindah a kal lengmang ti ka pei zoh ding si cu. PhD le doctor hmuhnak ding caan hna zeitluk in dah an rak tuar zeitluk in dah an rak i thawk tuak ding si cu. Cu ve bantuk in a rum i a sang a ngei taktakmi pawl khi phaisa zeizat in dah an rak thawk i zeizat in dah an rak i thawk i zeitluk in dah an rak tuar zeitluk in dah an rak pek tuak ding si cu. Atu ah phaisa ting hnih in pe hna seh law thla thum hmanh rau lai lo. Sipuazi tuahnak business tuah in ti hna seh na tuah kho nemmam lai lo. Phaisa in rian ṭuan kho lo te. Asinain thongkhat pekmi pa cu business tuah cun a ṭuan lai, a tuaktan lai, process kan lai, a ting hmuh ko lai te. Khatin pei thil kal cu. Ni ni kan duhmi cu a tampi kha van zuan hnawh i van i lak colh i van ṭhanpi colh a lo colh lai tuah hlah. Business mai hmanh a ngei lomi, a cawng lomi, a thei bal lomi. Nihin ni ah khan ah tingkhat cu rawl dawr hna hi ka hrawng a tuah ko tingkhat in pe tuah si. A khat khat hlan ah na sung dih lai. Kan hawi pakhat i ka khin Lincoln in mechanical ong ve mu a ong a dih. Workshop ah lut i kum hnih chung oil cheng an tuah ter a lungdong tuk i warehouse ah lut ṭhan. Ka khuaruahhar ngai ve. Lincoln in mechanical certificate ngei a thiam dih cangmi kum hnih chung oil ching lawng an tuahter peng. Zo zei thil paoh hi process in pei kal cu cacawn tham cu zah dih khawh si ko te. Practical pei a hram thawk te na thaw cung tiang kai si cu. Ka zuam bak ti lo kum hnih chung bak oil ching an ka tuahter i a cucu mah tluk a thiam ve cangmi te. A thei lo. Cucaah Pathian kan biaknak zong hi zei thil paoh hi a process tein a kal i kha vialte kha a cung lawng in zuan hnawh ding si lo. Bawipa nih a kan timhpiakmi cu ma cucu si. Mi dang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai timi zong kha a hram thawk te si. Thil hme te a lo cu. Mi va bawmh hna he thil hme te lo cu. Zo law kan phanh ka hrawng hi ka hrawng lanrai pawng hrawng kan um lio ah khan cable vanpang te ah khan Comcast cable te khi um. Kei zong cu ma cu cu ka, ka TV ah ka pe. Cu lio ah cun smart TV hna he rak um rih lo cu. Facebook hna he rak um rih lo cu. 2015 hrawng hran Viber hna he tlawmpal te rak um rih cu. Kawlram lai zeihmanh um rih lo. Kha thok lio mission field te hna kan rak thok lio hna zei a rak har tuk hi. Atu bantuk hi si rih lo. Cu kan um lio cable te cu ka pe ka pe ka pe control in kan TV cu he a line ka kawl ka kawl pakhat duhsah tein ka kawl ter kawl ter a line tam taktak rak hmu i zoh cawk lo bak si. Ka innpa hrawng vialte khat lei an ko khat lei ko Peter pa thiam men ti si ko khuazei maw sianginn va kai va ong ve phun khin bantuk khin he ka va chok ka va tuah piak cio hna he ma ni lawm tuk. Thil hme te asinain ka herh caan phanh ve tikah ka theih lo ka hngalh lomi ka chungkhar zong si lomi ka khuami zong si lomi ka Khrihfabu zong si lomi nih bawmh na herh maw ka bawmh ve ko te. Cucaah pei thil hme te tiah kan ruahmi hi mi dang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai timi Baibal nih a kan cawnpiakmi hi si cu. Hmuh paoh ah kaltak khi a kan cawnpiakmi si lo. Nihin ni ah hin i tuak usih. Bawipa dawtnak cu a lianngan tuk i minung kan thluak in tuak khawhmi zat lawng khi si lo i hmuh khawh lomi vialte pinlei ah khin tam tuk a rak um i cu vialte hmuh khawhnak ding ah cun Bawipa nih tuaktan khawhnak Bawipa nih ruah khawhnak a kan pek. Cu a kan pekmi vialte cu nihin ni ah hin hman ding a si. Kan nun a caan tawite ah hin cu vialte cu Bawipa caah hman ding a si. Kei cu ka ti zungzal. Zumtu aa ti vemi nihin ni ah biakinn chungah hmunkhat ah a ṭhumi Bawipa a thangṭhat ṭimi hi Bawipa vancung khua kan phanh zongah kan nunnak a dih tik zongah kan i khat lai lo. Kan i khat te lai lo. Kutka hrawng ma kan i hel te lai ma kutka hrawng hlan lio hlan lio video an pia luhnak ngei lo kan hei bih hrawng hrang kha ma si te lai maw? Kan luh cio cio hmanh ah kan i khat te lai lo ka timi si. Nihin ni ah a nunnak in cun a kan liam tak cang Pu Ṭa Chan ka chim lai. Mission rian kan ṭuannak ah an chawva an tampi aa pumpe. Keimah he zong bia tampi kan i ruah, an inn ka len tawn zongah tampi kan i ruah tawn. A zumhnak, a ruahnak. A ruah chihmi vialte, Pathian rian ṭuan a duhnak vialte upatnak ka pek. A pekchanhnak vialte Bawipa nih a theihpiak lai. Chawva tampi a pemi chungkhar an si. Vancung khua a laksawng cu a lianngan tuk hringhran lai. Nihin ni ah kan ruah hnga dingmi cu nihin kan nun chung ca lawng hi si loin hi kan nunnak hi chikkhat ah a dih kho i chikkhat ah a ziam kho i cu a ziam khomi kan nunnak chikkhat cangkhat kan nun caan tawite ah chungah hin hnangamnak daihnak lawmhnak he chungkhar kan um maw pumpak kan um maw Khrihfabu ah kan um maw kha vialte ruah chih in kan i ruahchanmi zungzal nunnak cu kar hlan dingah Bawipa nih a kan timhpiakmi si. Bawipa nih cu vialte cu a kan timhpiakmi si. Bawipa caah lungtho tein ṭuan chin ko hna usih. Lungthin hnangam daihnak kan hmuh khawhnak ding hnga Bawipa nih lam kan hruai seh. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.